Naufragios. Volábamos alto, más allá de nuestros recuerdos, cuando aún niños imaginábamos volar. Sonreíamos a la vida mirando de frente la nada, contándonos historias que cambiaban la realidad. Dios bajó a estremecer nuestros sexos y pudimos amar y odiar. Pudimos aborrecer un cáliz y desear a un hombre igual y esconder las huellas del delito, mas dejando un rastro de sangre que posiblemente nos delataría. Esperamos, el silencio se hizo humo en los ojos que queríamos besar. Parecías cansado y sin embargo tu voz se esparcía en el agua para que no pudiéramos seguirte, lejos de los naufragios que velan con sus esqueletos el germen de la vida, las semillas aún no nacidas. De la página 46. Quítele una rueda a los celos. Húmedos los pies de barro, comenzó el amor entre tres, para ser dos. Alimento de tibia leche de luna, arrebatada por la inocencia del hombre que espera sigiloso en la penumbra. La máquina en movimiento hizo crujir las ruedas del destino y se oyó un pájaro cantor iluminando el horizonte. Dios bajó a ver el milagro. Los ojos, dispuestos para la imagen, no vieron. El oído preparado para el sonido no escuchó. La boca excitada para la palabra no habló. Celoso, su grandeza parecía pequeña en la figura de un niño. Era un collage en el amanecer de un sueño que pasa blandiendo sus caderas y provocando la ira de un deseo jamás revelado. Hoy somos tres rompiendo las tablas de la ley para olvidar la ley. Hoy eres mi castigo vedado, esa suavidad perdida de razón, la crueldad más absurda, el roce inhumano de la eternidad, la lejanía, la máquina que continúa como un sesgo de luz entre los árboles, para ser en cada encuentro de otra, de la que encuentres cuando tus besos sean otros de los que diste ayer. Bueno.